הולכים בחושך רבו ורגדו יושבי בארץ צלמה ואור נגה עליהם אור אור נגה עליהם כי ילד יולד לנו בן נקטר לנו ותהי המשרה על שימו ויקרא שמו פל יועץ אל דיבור אביעד צל שלום הרבית הגוי לא הגדלת השמחה שמחו לפניך כשמחת בקציר כאשר יגידו בחל וקם שלל כי ילד יולד לנו ונקטר לנו ותהי המשרה על שכמו במקרא שמו וליועץ אל גיבור אביעץ על שלום למרבה המשרה ולשלום אין קץ על כיסא דוד ועל ממלכתו להכין אותה ולסעדה במשפט ובצדקה מעטה ועד עולם כי ילד יולד לנו בן ניתן לנו מתתהי המשרה על שכמו ויקרא שמו בן היועץ אל גיבור שלום עם ההולכים בחושך ראו אור גדול יושבי בארץ צל מוות אור נגה עליהם אור נגה עליהם